Itu sakali salawaiknyo. Ya, yang salawat manjalang ka lalok tu lai baamalan. Alun jo takaha lai dah. Ya. Ha, baa jo ka diagiah amalan ciek lai ko. Itu jo lah amalan. Taserak-serak jo bareh ko iko. Ya lah. Ha, amalan lah tu. Rasoan. Ya. Alun ka dapek raso lai doh, alun ka dapek, mungkin awak dek alun marasoan. Ya, cubolah rasoan. Amalanlah. Sakurang-kurang sabulan dak putuih-putuih maamalan. Sabulan, caliaklah rasaki di kaluarga awak. Ah, urusan nan payah awak lakuan, caliak. Pi jan putuih-putuih. Ah, jan sahari salawat 400 kali, sahari 2 hari, 3 hari baru. Ah, tu lah batuntuik lah Tuhan. Cubo jan putuih-putuih. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Apolagi saumua iduik. Salawat, ibu bapak, bisa malapangan apo sajo. Nah, lakuan, amal lai, tanam lah lai, tanam. Bijo lah dari patang-patang lagi, ha. Batanam je nan alun je. Ha, bijo lah dari patang lagi, batanam je alun. Beko yakin wak lah nampak, dak yakin tu. Amalan tu. Ha, tu mangkonyo salawat kapado Nabi Muhammad, pengen wak dicintoi nak Allah, disayang Allah. Pokoknyo akan dak wak balaku di Allah, yo, dakek-i dulu yang disayangi Allah. Ya nak? Maka awak apak-apak ka pengen tu suko ka jando. Ya nak? Ha, apo karajo jando baranjak ciek? Ha, a karajo lu? Anaknyo dulu. Yo, anak amak tu, a katuju dah anak. Ha, tu balian es krim, ha, balian anak tu es krim. Ha, dengan sandirinyo, ha, yang jando tu dak gagaduan, inyo dapek itu tu. Ha, tu lah umpamonyo Tuhan. Kaji dulu Muhammad, dakek-i dulu Rasulullah, pabanyak dulu ka salawat kapado Nabi. Ha, pintak awak kapado Allah, ha, dipalakuan dek kapado Allah. Iyo toh? Ha, tu salawat kapado Nabi dengan antaran kato, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Apo dialog Rasulullah dengan Allah, ibu bapak? Apo kecek Rasulullah? "Ya Allah, yo, aras ko punyo sia ko?" "Punyo ambo." "Kursi ko punyo sia?" "Punyo ambo." "Langik bumi punyo sia?" "Punyo ambo." "Ambo ko, Muhammad ko punyo sia ko, ya Allah?" "Punyo ambo." Ah, kecek Rasulullah, ibu bapak, "Engkau punyo sia? Yang engkau Allah punyo sia?" Ah, kecek Allah, Pak, "Ambo punyo urang yang basalawat kapado engkau. Ambo punyo urang yang basalawat kapado engkau." Nah, tu kok paedah salawat tu, ibu bapak, awak kaji banyak. Yakin-yakinlah basalawat ka Nabi. Yakin-yakinlah jo junjungan Allah. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kini ko kito kaji, awak tibo kini di rukun syarat Islam. Ya, rukun syarat Islam. Pertamo, rukun syarat Islam tu ado sambilan. Ya nak? Rukun syarat Islam ado sambilan. Tapi yang sambilan tu pabuah takanduang dek rukun, pabuah takanduang dek syarat. Kan itu. Partamo, ma nan takanduang dek rukun, yaitu ado ampek. Ampek, partamo sahadaik, sumbayang, kaduo, katigo bazakaik, kaampek puaso, kalimo naiak haji ateh nan kuaso, iyo tu. Ah, tu rukun, rukun Islam. Rukun Islam namo tu. Kok iyo urang Islam, ado ko rukun ka dinyo, Pak. Itu limo. Partamo sahadaik, sumbayang, kaduo, katigo bazakaik, kaampek puaso, kalimo naiak haji ateh nan kuaso. Oi ibu bapak, itu sababnyo jari limo. Itu hikmahnyo jari limo. Bato takah tu. Pikialah, seolah-olah Allah bakato, paciklah Islam jo limo rukun ko, arek. Ko umpamo ibu bapak, Islam ko rukunnyo tadi limo. Kok lai takah ko mamacik ko, insya Allah ndak ka jatuah-jatuah doh. Kok lai takah ko macik, ha, ndak ka jatuah-jatuah. Tapi kok indak aji doh. Rukun tangga ciek. Nyo ndak aji doh mah. Ah, kok indak lo bazakaik. Rukun tangga lo ciek. Indak lo puaso nyo doh, Pak. Rukun tangga lo ciek. Ko duo ko lai. Apo nan duo ko lai ko? Sadek jo sumbayang. Ah, ka ditingga lo sumbayang ko, ko. Baa nyo kiro kok ditingga sumbayang? Ah, jatuah Islam itu dia. Jatuah Islam. Ah, tu rukun itu mah. Ah, sebab nan kato Umar bin Khattab, "La Islama liman taraka sholah." Ndak jenis Islam doh sia yang maninggan sumbayang. Ndak ado Islam dia. Tu kato sia, ndak kato ambo doh. Kato Umar bin Khattab, khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab fikih pun disobok, "Man taraka sholah muta'ammidan," siapo yang maninggakan solat hal keadaan disingajo, faqad, mangko sungguah kapia sacaro jaleh. Di dalam kitab fikih, maksudnyo, sia yang maninggakan sumbayang sacaro sangajo, kapia hal keadaan jaleh. Tu mangkonyo, sumbayang ko paralu bana. Sumbayang limo wakatu ko paralu bana, ndak buliah tingga tu nah. Iyo nah. Nah, tu. Tu kok kareh kajinyo sumbayang. Ha, nyo Islam, tapi ndak mau sumbayang. Ha, tu rukun. Rukun Islam, ibu bapak. Jadi, rukun Islam itu jadi tando Islam. Nyo lai Islam, lai nyo Islam, tapi ado tandonyo. Partamo, marandahkan diri. Urang Islam ko randah diri. Randah hatinyo, ibu bapak. Ndak tinggi hati doh. Sebab, siapo yang maninggikan dirinyo, Allah akan mahinoan. Siapo yang marandahkan dirinyo, Allah yang mangkek darajatnyo. Ndak buliah awak tinggi-tinggi hati. Harus randah hati. Sebab, ibu bapak, tinggi hati wak, itu tu kan bisa mangotori hati wak, mangotori diri wak. Mangotori diri awak. Terjadi suatu kisah peristiwa, yaitu Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, sia ndak kenal? Imam Al-Ghazali, ahli sufi gadang bana. Banyak kitabnyo nyo karang. Banyak muridnyo, ibu bapak. Tapi, adiak kanduangnyo surang ndak amuah baimam ka inyo. Muridnyo banyak. Urang kampuang tu muridnyo sadolah. Di kota tu muridnyo sadolahnyo. Dek sia ko? Imam Al-Ghazali. Sia ndak kenal Imam Al-Ghazali? Tahu, ulama-ulama tu abih dengan Imam Al-Ghazali sagalo. Tapi, adiak kanduang ndak amuah baimam ka inyo. Baimam sumbayang. Ndak amuah. Tiok sumbayang Imam Al-Ghazali ko, salam adiak, sudah ngaji adiak pulang. Ndak amuah maikuik baimam ka inyo. Taruih diparatian dek udanyo. Sudah ko batanyo kapado adiaknyo, "Dek a engkau, katiko uda imam, engkau ndak amuah maikuik?" A kecek adiaknyo, "Ati uda busuak." Tu takajuik inyo, "Busuak a ko? Sia guru engkau? Sia guru ang?" "Guru ambo tukang manjaik sipatu di pasa." Tukang manjaik sipatu, gurunyo di pasa, guru adiaknyo ko. Sudah tu, ibu bapak, lah pulang adiaknyo yang Imam Al-Ghazali tadi, nyo cari tukang jaik sipatu di pasa. Turun ka pasa. Ulama gadang turun ka pasa. Nyo tacangang masarakaik sadolah. Ah, dek ago Imam Gadang ka pasa. Kalau lah Imam Gadang tu ka pasa, gurunyo tu ka pasa, dak do. Sadang bajalan guru tu, ah, baikiah jalan tu. Agak sabarek-barek baban dipikua, baranti dulu sampai guru tu baiak. Ah, tu khidmatnyo ka guru tu. Khidmat ka guru. Ah, sudah tu bakuliliang lah. Urang heboh, di ago imam ka pasa. Dak biaso-biaso imam ka pasa tu. Ah, sudah tu sobok tukang manjaik sipatu. Nyo duduak Imam Al-Ghazali di sampiang ibu bapak. Ah, keceknyo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, Imam," kato tukang jaik sipatu. "Iyo." "Manga Imam kamari?" "Ambo ka baraja jo Apak." "Onde, Imam, di kampuang ko kaji imam nan dipacik urang taruih sadolah. Ambo pun mangaji ka imam ko. Kaji a nan ka ambo agiah?" Ah, iyo ndak muah ambo doh. Ndak do nan ka ambo agiah kaji. Ndak do kaji ambo, Imam. Nan nyo duduak e taruih sinan. Ndak pai-pai. Nan ambo mintak kaji ka Apak. Sudah tu bapak lalu, ndak jo muah diagiah. Mayang dulu. Sampai asa. Nyo turuik baliak. Igiah ambo kaji, Imam. Ndak do kaji ambo. Yang nyo taruih nyo jaik sipatu. Imam tu duduak jo di sampiang taruih. Ditunggu taruih. Lah manjalang magarib. Urang pasa lah langah. Nan imam tu dak jo pulang. Ah, cek apak tu, iyo ka kaji jo, nio kaji jo imam. Iyo. Igiah ambo kaji, Pak. Nampak di imam sarok tonggo tu. Nampak sarok tonggo, ah, tolong imam sapu. Campakan sarok tu. Sapu sarok sadolahnyo. Iyo, jadi disapunyo sarok imam ko sadolah. Sudah tu bapak lah tonggok, lah siap. Pak, lah ambo sapuan. Ini ko nan tonggok tu tolong campakan. Buang. Imam disuruah manyapu pasa. Gurunyo disuruah manyapu pasa. Sudah tu bapak, jadi ambo campakan, tapi juo ambo campakan, Pak. Ah, sorban imam kan ado. Sorban nan bakabek kapalo tu tanggaan, ah, itu jo itu buangan. Bantangan sorban tu masuakan sampah ka dalam. Buang. Turuikan. Lah salasai sadolahnyo, lah, Mam, mangaji lai. Lah ambo turuik sadolah ka kato apak, ngaji lai, Pak. Ah, tu kaji tadi tu. Itu kaji tadi. Ah, pulang lai imam lai. Itu kaji. Nyo sumbayang bisuak lai di suraunyo, samo jamaahnyo, Pak. Kito tu pas salam, dicaliaknyo adiak lah ado sampiang. Adiaknyo amuah mairiangnyo lai. Takajuik di. Batua amuah, pas sudah sumbayang nyo tanyo lah. Biaso engkau ndak amuah mairiang ambo imam. Kini batua engkau iriang ambo imam lai. Ati uda lah barasiah. Kironyo adiaknyo ko diagiah dek Allah kasyaf. Nampak a nan ndak nampak di urang biaso. Yang imam ko pernah tadatiak di atinyo, aden lah guru nan gadang. Tabatiak saketek nyo, aden guru urang. Tak pernah tabatiak di ati imam tu itu. Ah, tahu adiak ko nan kasyaf. Ah, tu, jadi bisa binaso Islam kalau kito manjadi urang tinggi diri. Binaso Islam lah. Nah, tu? Ah, memanglah Islam. Ah, lai sumbayang, lai balemu, tapi tinggi diri. Maraso nan awak, bisa binaso Islam. Ya, Mak? Ah, sudah tu lai, suci lidah daripado doso gadang, doso ketek. Bia doso gadang, bia doso ketek, indak. Oh, doso ketek indak ado, binaso iman. Lidah jago. Atau mangkonyo, wak lah don wirid. Tiok sudah subuah, Mak. Astagfirullahalazim min kulli dzambil uznaini, minta ampun aku akan Allah yang besar. Daripado tiok-tiok doso, duo talingo aku. Sampai talingo, mato, sadolah tubuah nan salapan tu, ah. Minta ampun tu, ah. Lama dulu wirid. Sia ndak ka badoso sahari ko? Ha? Iyo ado doso ko. Bia doso saketek e. Api tu barasiahan tu, eh. Barasiahan jo minta ampun. Innallaha ghafurur rahim. Lai minta ampun kapado Allah, Allah ampuni. Allah pampunnyo sangaik gadang. Tapi lai dibaok takah tu, mairiang anak muah. Tapi bainduak, lawak ajan takah tu nyo ilang, oh, ilang. Ah, tu ajan mambaok. Diajan, dibaok. Gunonyo kareh takah tu bajaharan bisa mairiangan. Tu gunonyo. Irsyadul ibad, untuk mencerdaskan umaik. Jaharan, dakwah. Tu gunonyo dijaharan. Bisa lo mairiang baco tu. Satahun itu jo dibaco-baco ndak kapa. 5 tahun itu jo dibaco-baco ndak kapa. Ah, tu irsyadul ibad. Kok kadang diajannyo di ungkunyo, di imamnyo. Zikir sudah sumbayang, ndak barek jo lidah. Yo, ado lah di suatu surau. Mak, bacolah subhanallah, subhanallah, Mak. Subhanallah. Kadang, bariak an dalam tu, no, tu. Imam ari Piaman. Bariak an namuah tu, bariak lai. Indak bariak ka kaniang ai tu. Subhanallah, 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 subhanallah. Nah, kadangnya kalau, ada basuruah. Ayo basuruah. Ah, kadang ko dipabia jo. Ah, iyolah lo, ndak talatiah lidah tu bakato gitu. Ndak talatiah nyo bakato lidah. Ya. Ah, beko nan payah baco subhanallah mah. Cubonallah, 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 nan diampai. Subhanallah mah, cubonallah, cek. Tu payah lai ko ndak dibiasoan. Yo toh, diajan doa. Ha, kok pengen kito ka mambukak kadai, pengen awak ka mangaleh, apo usaho awak? Bacolah, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Tapi mak, alun engko, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Sakali engko, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Ayo dapek lingku, ya. Ya, awak sajo disuruah maco tadi. Ulang sakali lingku, ulang sakali lingku. Anehnyo nak mancubo sakali alah. Ah, ko nan payah. Tu mangkonyo tu guno tu untuk diajan, dibaok, takah ko zikir. Ah, takah ko caronyo. Oh. Ah, tu mangkonyo, tu wiridnyo tu sudah tubuah. Apuih doso sagalo batang tubuah. Ah, tu. Ah, jago lidah daripado doso ketek, doso gadang. Wah, ndak doso tu munjiang dia ko. Nah, awak katiko ado urang munjiang, awak danga-danga, yo. Maiyo-iyo ajo, yo. Yo, akan naik. Yo, toh? Akan naik. Nah, tu payahnyo, Mak. Nah, doso. Sebab kato Rasulullah, yang ka mamasuakan umaik ka dalam narako ko ado duo lubang nan paliang banyak, lubang muluik jo lubang parak. Tu nan paliang banyak. Ba banyak laki-laki pado padusi di narako ko. Ba banyak padusi. Nah, ndak kato ambo doh, kato Rasul. Hadis sabok-sabok cakap. Dia tu mungkin padusi ko paliang banyak anu. Nah, tu baa caro ko supayo capek masuak sarugo padusi ko. Patuah ka laki, lakukan sumbayang limo wakatu. Lah, patuah ka laki, lakukan sumbayang limo wakatu. Pernah riwayat hadis menerangkan, laki pai baparang. Ah, keceknyo ka bininyo, "Pak, ndak buliah kalua malaki batibo." Dapek kaba induaknyo sakik. Induak bininyo sakik. Laki alun pulang lai. Nan kato laki tadi, "Jan pulang sampai den tibo." Jan kalua sampai den tibo. Iyo, Pak, dak kalua. Sampai maningga juo. Sampai maningga, maningga juo. Tapi, parampuan tadi diponis baiak dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karano inyo patuah ka lakinyo, sebab itulah mandapek keberkahan kapado induaknyo. Mandapek keberkahan ka induaknyo yang maningga, sarugo tantangannyo. Ya, ado dek patuah ka laki. Ya, atau ibu bapak. Jadi, jago lidah awak. Ciek lai, bisa binaso iman seandainyo kito mamakan barang haram. Barang haram, kito konsumsi taruih, binaso iman. "Ma nabata minal haram," kato Rasulullah, "fannaru aula biha." Apo sajo nan tumbuah dari nan haram, narako nan layak untuak urang. Nah, tu. Ko kato Rasulullah, hadis Nabi, Nabi nan mangatoan tu mah, sia nan di nan haram, narako. Ungku nyamin sarugo narako ndak? Cubolah buek nan haram ni taruih. Cubolah buek nan haram ni taruih. Narako tantangannyo. Iyo tu, ha, tu binaso iman. Binaso iman. Jadi, sia yang haram dibueknyo, binaso iman. Sudah tu, ibu bapak, suci diri kito daripado lobo. Dak buliah lobo doh. Cangok. Dak buliah pi lobo jo ilmu dak baa doh. Cangok jo ilmu. Iri pun buliah. Iri kapado urang kayo dermawan buliah. Urang kayo dermawan buliah. Eh, banyak tu basadakah santiang wae. An banyak tu dak buliah iri tu. Iri ka urang banyak ibadah buliah. Baa tu, supayo awak tapacu lo baibadah. Beda jo dengki. Iri dengki ko beda. Kalau dengki, baa supayo nikmat nan inyo ilang? Ilang nikmat inyo. Ah, tu dengki urang. Ko iri, ah, sakadar iri sajo. Ah, buliah iri kapado urang banyak ibadah, urang soliah, urang kayo dermawan. Ah, dengki dak buliah tu. Ko dengki, baa nan dinyo tu ilang. Ya. Nah, jadi itu rukun Islam. Syarat Islam ado lo ampek. Saba akan barang yang didatangkan Allah, ridho akan barang yang dihukumkan Allah, ikhlas manyarah diri kapado Allah, manjunjuang tinggi titah Allah, titah Rasul, titah guru, sarato tagah Allah, tagah Rasul, tagah guru. Tu syarat. A nan didatangan Allah, saba. Apo elok baiak didatangan Allah, saba. A nan dihukuman Allah tu awak, tarimo. Ah, tarimo titah Allah, titah Rasul, titah guru. Dak buliah tingga tigo. Ko tali tigo sapilin, tungku tigo sajarang, tigo apa. Rahmat daripado Allah, sapaik daripado Nabi, barakaik daripado guru. Samo katigonyo tu. Eh, mato tigo, Allah suko jo bilangan ganjil. Allah jo bilangan ganjil suko. Tu mangkonyo Allah tu ganjia. Bara Allah tu? Ciek. Kok duo Tuhan tu, ah? Bacakak nyo. Ah, kok duo nyo bacakak. Ye. Ah, mungkin ibu bapak itu kaji dulu. Ah, bisuak sambuang lai. Bisuak kaji rukun syarai sahadaik. Ah, ko sero kaji suak tu. Mangatahui zat Allah, sifaik Allah, fi'il Allah, kebenaran Rasul. Awak sambuang kaji taruih. Insya Allah, untuang-untuang kaji nan awak danga, tapek taamalan dek awak. Tapek tapahaman dek awak. Untuang-untuang awak mati dalam husnul khotimah. Sabonduangan awak di para-para guru di Padang Mahsyar, jo para-para nabi, sampai awak mancaliak Allah bisuak. Sampai awak batamu jo Tuhan di sarugo. Ye, ndak ado nikmat sanikmat itu doh. Bisa mamandang Allah. Ado nikmat sanikmat itu. Nah, jadi, Bapak, mungkin hanyo itu awak ngaji kini, untuang-untuang berkah, ya, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun. Jadi, yang wakatu ko korbanan taruih. Wakatu mangaji ko korbanan lah. Korbanan. Jadi, kok ado kawan-kawan ajak, ajak mangaji, ajak ngaji. Istiqomah jo ngaji, insya Allah. Rami suah. Ya. Nah, jadi, Ibu Bapak, itu nan ambo sampaikan, untuang berkah di awak. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf. Lidah kiak indak batulang. Yo, untuang-untuang sampai jo kaji awak. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak urang mancari Tuhan, Tuhan batamu beko di dalam diri awak. Nah, ado kaji, mangaji awak tu. Yeh. Bosan mangaji nak? Indak. Awak kalau awak mangaji jo gajuah ko. Pagi mangaji sampai jam 3. Nah, tu bisuak sakali saminggu mangaji ari kam kan boleh tu. Jadi ambo usahoan untuang-untuang disiap badan, untuang-untuang tabalilu ambo kendaraan nak. Banyak maaf Ibu Bapak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.